Hello, Kieran and Seo, agus the new Tommen chun Aireachas of le Seacláide. So I'm a piece of Seacláide, agus nuair tú an tá tú ré is féile an tús a cur leis an clachta. Muna bhfuil Seacláide agat sáile is féile torthaí, banana, nó rishini, nó rudder be úsáid. Ach tá sé níos fearr le Seacláide. So, rish piece of Seacláide de tain, agus tá man chun tosú leis agus é a chur mhór bhus na lábha. So ag breanúir an Seacláide, agus gur bé an chéad uair dún piece of Seacláide eicáil. So cad a thugann tú faoi neara faoin Seacláide seo? Cad faoin drumchla sé corm nó míchorm? Cad faoin dath bhfuil bána domhan agsúla ann? B'éidir bhfuil solas ag lunrú ar an Seacláide? Sé trom nó éitrim? Is beag sús an Seacláide, agus tuair faoin neara cén chuoin airíonn sé piece of Seacláide a bheith i do lámh. Was sé 10 ó 4? Was sé gramachach nó sneann? Is thosaigh an Seacláide ag lá de lámh go fóg. Gus cén chuoin airíonn sé le piece of Seacláide a bheith ag lá sa lámh? Bhfuil aonrad ag tabharú a chorp. Is tóg an piece of Seacláide sús chun na seán. Gus go tuairt faoin neara go cormach aon cinál bhulla atá le fáil ón Seacláide. Bhí sé tanamach nó míthanamach. An dagad éon cuimhní chun cín, i gcuireann sé aon rud a gcuimhne duit. Nis, tá bhfuil chun é a chur ar an tanga, ach dúineoireach gan é ithe go fóg, okay? So, nuair tá tú ré chur le hanga é. So, gan flac amhaintas, gan é chugant, cén chuoin airíonn sé an piece of Seacláide sin a bheith ar na hanga. Cén cinál bhlaise atá le fáil? Bhfuil an Seacláide ag lá de bhéal. Bhfuil an cruth ag ahrú. Nis tóg placas an Seacláide, agus tuair faoin neara aon smaointe agad chun an Seacláide ithe de tapaí. Nuair tá tú ré, is féidir an Seacláide a phleoga siar. Is ag tuairt faoin neara aon iarmhleas atá fós de bhéal. Cén chuoin airíonn de bhéal anois? Cén chuoin raibh sé sin a gcompráid leis an gnámhealach in aon tú Seacláide? No mil seo. Cén chuoin raibh an bhlaise a gcompráid leis an gnámhleise aon tú ó Seacláide? Bhlaise níos fearr. So is féidir an clachta seo dhéanamh aon uair, so an chéad uair eile go bhfuil githe mil seo nó Seacláide, nó ag githe de dhinnéir nó de lón nó de bricfeasta, is féile leat breanúir dús, is féile leat bulla áilmhaith, b'éidir go bhfuil leat sprí leis idir na méara, sin é a chur de hanga agus é ithe go meall mach.